Legazpi. Magpuon po dyan sa Albay District, asin syempre digdiman sa sentro, sa sur, asin sa norteng parte kan Legazpi, marhay na aga. Sa mga taga-daraga, sa inman na lugar digdi sa probinsya kan Albay, Ligaw, asin Tabaco, mga syudades na kataning niya to. Pati na po sa manlain-lain na parte kan Bicol na pinag-abot kan sa muyang puwersa, imaging sunasaluwas kan Rehiyon 5. Nakaantabay sa AM Band. Good morning, tabi sa Indo. Sagkod so nakaantabay man yan sa DZGB News Online, ang samuyang official Facebook page worldwide. Online, on air, nadadangog po asin nahihiling ang DZGB. Petsa 11 ngunyan kan Mayo 2021, anuman po ang kasiributan amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan, and siyempre tingog kan banuaan, minaimbitar kita sagkod alas 10:30 nin pagkaudto. Mag-iriba-iba kita sa paagikan informasyones na minaburutwa sa palibot. Katuwang tadyan sa luwas ang news team, si Jomar, si Jimmy, si Al, si Renz, si Luens, sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control, yaon dyan, si June Napolis, the man from Poland. Sa Newsroom Production Research, kasabay ta dyan, ang samuya pong malalauman, the ever-reliable, the jack of all trades, the man for all seasons. News Manager Mardela, daing iba. Sa Production Center, yaon dyan ang angel ng DZGB AM. Ang AM ng DZGB AM, A. Angel M. Mustaza. Sa IT, tarabang-tabang dyan, yaon dyan si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyon, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Pwede po kamo magpaabot ni na mga informasyones, queries, partisipasyon, asin iba pa. Diyan sa chat box kan DZGB News Online, pwede dyan. Siyempre sa YouTube, yaon man pala kami, sa YouTube, hanapon lang nindo, DZGB Legazpi City. O sa kuya pong number, sa Globe 0926 0156 020. That 0926 0156 020. Or sa messenger account ko tabi, pwede man. Hanapon lang dito ang messenger ko, Pio Fernandez, o sa Facebook, pwede man tabi. Yan sa kuyang official Facebook page tabi, ano? Sige tabi, maray na agad dyan sa gabos na mga taga-Catanduanes, dyan sa kay Gobernador Boboy Kua. Good morning tabi sa Indo. And siyempre sa Sorsogon, mga taga-Sorsogon, maray na agaman kay Governor Cheese na Escudero. Sa Darga, sa Albay, si Governor Albichara, yan. Mayor Noel sa Legazpi, Mayor Vic sa Daraga, Tabaco, Mayor Crisel, Ligaw, Mayor Pati. Yeah. Maray na aga tabi sa Indogabos. Sige, nag-signify na si Mayor Noel kasubago, minutes before kita magpuon kang programa, naipaabot ko sa iyaan sa tuyang request na baka lamang madangog kan mga taga-Legazpi an sa iyang boses, lalong-lalo na manungod sa proseso roll out kan anti-COVID vaccine. Duman ini partikular sa mga senior citizens. Dakol na nagpapaabot sa tuya ni na queries, ano lamang tabi na maski ka nakaagi pang semana, kumusta na tabi so roll out ngayakan mga sa senior citizens na pagbabakuna? So iba daing nga nakakaisi,
nalalangkag na so iba, da talagang purely dahil sindaning information tabi, kung papaanoan pa sistema. And nagkuanaan mayor, nag-signify nga yes. O di sige sabi ko mayor, maapod ako tulos pagpuon kang programa. Kaya lang we have tried for several attempts tabi nagri-ring ang cellphone lang kan alkade and paminsan busy. Yan, tibaad kon igapa no ning kahoron. Aram ta naman sa natabi. Nagulpian dapat na iskusaron bako sa naman kita po tabi an kaipuhan na masikaso ka ni Mayor Noel. So nagri-ring po tabi ang cellphone. Tibad matawa na kita ni nagakanigong oras po ha. Yan, ta iisihon ta managad yan kung ano na so yaw na sa linya tabi ang sa tuyang alkalde si Mayor Noel. Mayor Noel, maray na aga Hello? po. Si Pio Tabi, kan DCGB. Yes, Pio. Opo. Good morning, Tabi. We're on air sa programang Tingog kan Banuan, Tabi, Mayor. Salamat po sa oras. Yes, Good morning Pio. po. Good morning din sa gabo sa mga parantabay. Sabi. Opo. Keep safe always. Yeah, opo. Mayor, primero, dakul so naghapot sa mga senior citizens ta. Kumusta na po ang rollout kan vaccine in Tabi? Go ahead po. Pio, actually last week, dapat nga ni sana, di pa lang nasa A1.5 pa lang kita. Pero ako na nagpursige, Pio, na magpuuna ng God, mag-allocate na at least 50% ka nag-abot. Ang nag-abot na kaya 1,000 allocated for Legazpi. So 500, inallocate na sa senior citizen. So meaning, Pio, nakapuuna kita ngayon sa A2, yung senior citizen, then so with comorbidity. Pag may nag-abot kita, Pio, yun na yun, senior citizen ang target. Ayan, Nagkalap na lang kita kang arrival. Oho. So, kumpalan tabi, Mayor, kung taman sa kuyang ining pagsabot, 500 sana, ngubo na, available na bakuna para sa senior Last citizens. week, tapos na. Tapos na. Na-vaccine ta na. So last week. Ang nabakunahan ta, more or less mga 500 ka. Ayun. Nakapuo na Okay. kita. So, 500 sana palan talaga mo na. Bako man mo na, yung paano so nag-abot ng allocation, 1,000. So pagkabanga, dinagda sa mga other government in frontliners alike. Nasa yung mga BERT sa barangay, BERT sa mga barangay health workers, Oo. sa mga social workers, sa mga nasa rural health units. Kasi A1.5 yan. Then sunod na sa A2. Kaya, pero ang ginibot binangata na sa senior citizen, pinunanta na. Ay, opo. With the approval of the DOH. Opo. So, kaya palang tabi, Mayor, so iba, dai pa talaga nagkaarabot. Pero abuton yan gabos sa PIO kasi kaulay ko nga ngayon si Camsec. Nagabot na sa mga bulong sa mga baksin. Kailang dita aram kong sisan mababaksinan si Sinovac, Gamaleya. Kasi depende sa arrival yan na PIO, no? Sana din nakita magpili. Gabos man yan approved na and approved ng World Health Organization. Saka may EUA, Emergency Use Authorization. Sana din nakita magpili. Kaya ang possibility na maarabot Astra, Moderna, pwede. Pfizer, pwede ko tapos Gamaleya, yung Sputnik. No? Gabos man yan safe. Gabos man yan as far as the FDA is concerned. Kaya nga na-inaprubahan nila. Po. Mayor, ano ang advice ta duman sa dai pa na tudukan tabi na senior citizens? Okay, number 1 tabi, magpa-register kita. Tanganing first come, first serve. Kan last week kaya, Pio, dakulong kim nga nag-walk-in na na-iniksyonan. Ngayon tabi, sabi ta, nag-walk kita kipiya po na QR code pala. Di ba, Pio? QR code. Maparehistro ka. Maskinan senior citizen. So, ngunyan, ang priority ni masunod, ini ng mga nasa QR code. So nagparehistro ko, ini ang priority. Papaapodan mo ini. Dahil kami mo na makuha kan mga walk-in next time. Aliun mo na yan. Kaya kung mag-register ka muna, then i-schedule me ka. Ang bawa nga yan, kumabot sa 2,000. So kung pira na mo yung nakarehistro, ito ang priority ta. Kaya nangapudan ako, Pio, magayon ng interview mo, baraman mo na magparehistro na duman sa QR. Kung di po kitang computer, pwede po sa barangay. Nagpaikot po ang barangay. Mag-coordinate lang po sa barangay captain ta or any barangay official. Repeat ko gararay, Pio, ha? Oo. May QR code kita. Next time tabi, unfair man duman sa nagparehistro na. I think uba na kita mga 2,000 plus. Pero mix ini, may senior, may bako.
Pero po, sa senior demand, bawa ngayon mga 300, priority ito. Iyan. Oho, oho. Now, ining mga senior citizens tabi Yor, ang kaipuhanan pa lang kung dai pa sila nakaparehistro sa QR code, magkuan na sila Correct. Abang magkuan day na pa sila. su vaccine, no? Oo, habang day pa Kasi sa pag vaccine. kasi day sila ma-allocate, day na kayo matutang walk-in, madadapit sa tuya sa mga nagpa-QR codes. Oho. Matarim ito, nagaparehistro ngayon syudad, day man nagpagsunod, day na lagi maparehistro dyan. Kaya Iya. po, although kan last week, date man sana, pero may mga kadak lang ba duman na register na, pero may mga nakalaog na mga, taday baga aram kang ipa, day pang scheduling, kasi siyempre, primerong rangkada ito, so may mga nag-book nakalaog, i-admit na ito, pero day na po ito maulit. Aha. So ngayon tabi, ang priority ngayon, so nasa QR code na, so Yes. nagparehistro. Oo. Kaya kung nagdadangog ko ngunyan, so mga may mga lola kita, ama kita, na senior citizen, magparehistro na tabi. Ito ang priority ta. Ay, opo. Tabangan silang makarehistro kan mga aki, mga Tabangan na. makuapo. O kung di po kita, pwedeng duman sa 911 or sa barangay. Oho. Sabi, kaday na po iyan makakalawag ang mga unfair yan, inipiyapuntang walk-ins. Opo. Sana day na po kita magduman, kung day naka-schedule, papainuton tatabi sa mga nakarehistro muna para fair lang ang katuyang listing, ang katuyang sistema. Opo. Now, Mayor Tabe, halimbawa nakaparehistro na sa mga senior citizens, what will happen next, Tabe? I-schedule kasi na sila ang priority Aha. para sa ito. Sunod na sila eh. Bago baga sa mga common, sa Oo. mga family, na ito, family, sa mga kuwan na, regular na, Yes. senior citizen muna, then comorbidity, then saka na sa so gabos ng tao, regardless na yan kung anong pwesto mo. Now, ubuson tag unaning A2. Kaya baga painuton ta ang senior citizen. Opo. Aapudan After sina mga Tabe. frontliner. Aapudan Tabe sina Mayor kuno arin. Yes. Kumpleto baga, may mga data kita. Oho. Kaya ni panagpa-QR code ka, maaraman mo tulos ka sa barangay, akudan ka. Iyan. Very good, very good. Opo, opo. May maaabot ko sa imong information na ngayon na bugay sa aga nakatalaan alas 10 ba ko na. Ta-schedule mi man. May hapon, may aga, may 8 o'clock, may 10 o'clock. Kaya Opo. hindi kita magsurusuan. Opo. Kumusta Mayor Tabe ang pag-abot sa tuya kan mga tig-alokar kan DOH na mga bakuna? So far, siyempre, dahil ang legaspi ang high risk, nag-moderate risk naman ng tangon niya, siyempre priority kita, arog kang NCR, kita man ang priority together with Naga, digi sa Bicol. Kita talaga medyo nag-grabe mo yan. Mhm. Kaya kita man ang kitawang kiprayodal. Saro pa, dakol kitang tao. Pero siyempre, gabos pa kitawan. Kaya lang, mas dakol-dakol ang titaw sa tuya. Siyempre, dakol man ang tao sa dikit. Opo. Any information kung naarin maabot po maabot na batch na mga Nagabot na bakuna? baga sa Manila, so may nagabot ng Astra, 2 Oo. million, Oo. Pfizer, 165, sabi ni Cabsec, may maabot pang 2 million, 1 million na Pfizer. So, doon na ni Pio Tabe. Mm-mm. So, i-allocate ni sa 14 region. Then, after the region, i-divide na naman ini sa mga provinces. Iyo po, opo. Mayor Tabi, ka nakalis na mga aldaw, pero may kitang double digit sa nagpa-positive. Ano ang sa indong assessment, Tabi? Actually, Pio, ining nag-positive ta. Result ini kang contact tracing. Now, ang tigigibot mo yan, tigipakusog ka talaga ining contact tracers ta na gibuhon ta. So far, Pio, duwa kita yesterday, duwa na naman kita ngunyan. Nagbaba kita ngunyan. Meaning talagang, siyempre Pio, pag tinamaan ka kay 23, ang iko-contact trace mo kan times 20 yan. Naku. Siyempre talagang tatamaan ka. Kaya dapat mapababa tayo ni. Mm-mm. Pero Okay. so far, Pio, magayon dahil duwa kahapon, duwa lang ngunyan. Okay, sige. O di sige, Tabi, Mayor, kung ikaw ka pang gustong idagdag, go ahead, Tabi. Yes, ang sagraray Pio, nangaputan po kita na magparehistro na po. Mas iba po mga senior citizen. Importante Tabi na makaparehistro na kita dahil iyo po ang susunod doon ang sistema. So mga nag-rehistro, siya na munang mainot. Anong malay mo, Pio, magabot sa Pfizer, swerte ka. Mhm. Or Moderna. Tagabos po yan tatawang allocation, sabi ni Cabsec. Depende po yan. Maswerte ka kung pag duman. Ang available duman Sputnik, so yun man ang Iyo. ngayon sa emo. Kung Sinovac, Sinovac. Yes. Kung Astra, di Astra. Anyway po, pare-pareho yan po makakatabang sa tuya. Makatabang yan na at least may armas ka na, may panglaban ka na. Opo.
Mayor, So, yung salamat. man sa God tabi, bless. God Pio, bless. pakiulit na lang tabi, Pio, na Yes. sana magparehistro na po kita either sa barangay or sa website kan Legazpi, gamiton lang nindo ang cellphone nindo. May ID ka mo duman na makukuha, pwede nindong i-download. Or punta ka mong barangay or diretso ka mong 911. Opo. Yung man sa tabi, Pio. Salamat. Thank you tabi. so much. God bless. Salamat. Salamat Keep po. safe. God bless. Sige po. Mga tugang, si Mayor Noel Tabi, diyon ta na ini June bago kita mag-station break, ha? Yan po, Tabi, sa Gabos, senior citizens o bako, pero inutunta mo na sa senior citizens, Tabi, ha? Kamu po na mga nasa senior citizens, Tabi, ang abiso kan alkalde is, arog kayo ni very clear, primero, pag abot kay itong sa mga bakuna, sumasunod na batch, dahil na sila ma-accept ning walk-in, either senior citizen or bako. Dahil na po, unfair man manangga, duman sa nag-rehistro baga dyan. Yan, na igwa na silang QR code, pinag-schedule na, inalokaran na nin bakuna. Kung igwa ning ma-walk-in dyan sa vaccination center, siyempre, maapiktaran, so dati nang naalokaran. Kaya, iyo so nangyari ka nakalis baga, igwa ning nagpabarakuna, na walk-in, na akomodar ito, and 500 sa naman yun so nabakunahan. Kaya, so iba day pa inarabot. Now, itong so sistema na ito, siyempre nabakunahan na. So nabakunahan naman nag-walk-in, obligado na itong tawan ng panibagong dose. Yan. Sumasunod, so panduang dose I should say, obligado na itong tawan lugod din panduang dose, na nag-walk-in, nabakunahan na. Nothing can be done about it. Kaipuhan na itong isasabay na ito sa panduang dose. Sumasunod po, arog kayo ni. Either senior citizens o bako, arog po kayo ni. Magrehistro po, mag-download, magpalista, QR code. Okay. I-simplify ta. So mga senior citizens or bako man senior citizens, pasiring tabi kamo sa saindong barangay. Igwa dyan nin maakomodar sa indo, maturo kung paano ang pagrehistro pa sistema, sagkod na so pag-downloadin na pagrehistro nindo gamit ang QR code. Okay. Kung igwa man kamong mga makuapo tabi, mga kapartidaryos, kami bid barkada, tabangi man, maglaog duman sa website kan Legazpi City, 911, QR code, vaccination. Gabos yan, madalion po, iparehistro tabi ni doon sa diri ni do QR code, then, nakalista na po kamo kayan. Kamo ang tatauan nin prioridad sa mga masunod pag abot kan bakuna. Dahil na po nin walk-in. Yan. And itong QR code, iyon na ito sa indong dokumento, tanganing mabakunahan kamo tulos pag abot kan mga bakuna na ma-schedule po ang Legazpi. Nunotisya na sana kamo duman sa QR code sa indong cellphone o apudan, i-instruksyon ng kamo kanyaon dyan sa barangay, kuno arin, mahalat-halat na sana po. Yan. Taigwa na baga pa nung nagkabarakunahan, kanakalis na mga aldaw na mga senior citizens, nakakuha na itong istorya, nakalakop na ito, so iba very eager naman tabi. Dahil lang inabot sa iba, kan subakuna, limitado baga so nag-abot. Mga more or less 500 sana so nabakunahan. Then, igwa pang nag-walk-in, kaya ito so na-akomodar. Ngunyan po, dahil na mangyayari yan. Maghalat na sana po tabi, pero dapat po magparehistro, ha? Magparehistro sa barangay, tabangan kamo naman na makakuaning QR code, at tangani po na mafasilitar na ansa indong pagpabakuna. Po? So yan tabi ta. So mga senior citizens po na naghapot yan, yan po yan. Ang sistema kaan, i-schedule po paano yan. Dahil na yan iirinutan dyan. Duman sa QR code, nakalaog na duman sa system, dai po iyan mag-aaragawan, dai iyan magsusurusuan, dai mag-irinutan ta, dai na nga ning walk-in. Bawal na. Duman mas na nangyayari iyan sa walk-in. Ngunyan, maghalat lang po kan schedule, kan pag-upload sa mga nakaparehistro, senior citizens or not. Halatun lang po ito. Tanganing lado-lado ang pagpasiring sa vaccination centers. Yan. So, yan po tabi ha.
Ang ininutana na sistema, dai na po ni dakol iyan na kumbaga hururon. Yun na po ang pinakamalinaw ano. Ining naghapot. How about sa krusada po? Ugwa naman kibaksin. Tabi, madam, gabos aabuton. Ini naghapot sa krusada. Gabos po aabuton. Pero bako sabay-sabay. Kaya nga ni bagatabi, minadepende kita, ang gobyerno kan Ligaspi, minadepende, sa pag-abot kan bakuna, dispues na manunotisyahan sa mga nakarehistro na using your QR code. Ano? Gabos iyan, tabi igwa. Krusada, Gogon, Baryada, gabos iyan. Susog duman sa numero ka nakaparehistro, iyan po ang aapudan, bakong sarabay-sabay. Lado-lado po yan, tanganing dai magsuro-suan. Ano? Gabos po yan. So nagapot taga krusada, igwa po yan tabi. Igwa po yan, kamo sa krusada. Gabos na lugar sa Ligaspi, igwa po tabi. Ano? Habi digdi, Sir Pio, may pamilya po digdi sa mo na dai sinda mapavaksin, tada sinda nagtutubod sa vaksin. Dakul po sinda sa pamilya, nagpunta na sa kagawad harong ninda, dai at habo talaga mag-fill up. Ano ang mangyayari po? Okay, arog ka ini tabi. Isipon lang tabi kan pamilyang iyan, nahabo magpa-vaksin, kung dai sinda nagtutubod da sa vaksin o COVID, darahon ta subilog na pamilyang an, dumuman sinda sa BRTTH, sa COVID ward, sindan mag-asikaso duman, sindaan mag-asiste sa mga nurse, sa mga doktor, magtaonin bulong, magtaonin nin pagkaon, duman sinda mag-star, sa laog ni nagkapirang semana, kung dahil sinda nagtutubod sa vaccine, and kung dahil sinda nagtutubod sa COVID, ano, okay. Saro yan. Ikadua, isipon lang ninda sa pamilyang iyan na habo magpabakuna. Kung mo yan na nindang magpabakuna, pagkatapos dai ng bakunang available ang gobyerno, no natabi sinda. Ikatulo, iparayo ki mahal na Diyos, may tamaan sa inda. Maubos sinda katamaan, no natabi. Okay? Yan sa naman po. Tayo ni, habitan na nga ni kan mga nakalis na panahon, laban tayo ni, individualmente and collectively for our human survival. Yan. Gabos kita dapat sararo. Ano? Sabi ta na nga ni, an individual na desisyon mo, kung mapabakuna ka o dai, igwanin efekto iyan sa kagabsan. Bako iyan arog kan ordinaryo sa nabagang desisyon mo or aldaw na, ay uni nga yan susulugon kong bado ta, magayon ini sa paghuna ko. Uni nga yan papamahawan mi ta, iyon masiram mo niya na pagkaaga. Uni nga yan sa muyang sabon na babakalon, ta ining gusto mi. Iyan na mga desisyon mong iyan, da iyan ng efekto sa komunidad. Pero ining pagpabakuna nindo, kung magdesisyon kang dai magpabakuna, igwa iyan ng efekto sa komunidad. Iyan ang isipon nindo. Tabi, ha? So arog man lang po ang kantabi, iyan na habo magpabakunang an. I-isolate lang sinda, kung nabo ninda magpabakuna, di sige. Kamu tabi, pag abot kan panahon na may tinamaan sa Indo nin COVID, paano na kayan? Tabi, ha? Yan masan ang question po. Budak kung gusto na nindo magpabakuna, tapos dahil ng available na bakuna, sabi baga, where will you pick? Saing ka mo poporoton. Sige. Halawig ang sa tuyang magiging hanap buhay, ha? Oras, Pilipinas, alas 9:29 ninaga. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nesta Grow,
Para sa kompletong Nutri-Chan, choose Nestor Grow Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip.
Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Ganbanwaan.
Pio Fernandez. Luens and Pading Jim, standby muna. Angel, makisuy tabi. Madali lang. Si Angel tabi. Padig dun si Angel. May nagparaharapot, so marinig din. Madali sana. Standby muna tabi, Luens and Pading Jim. Madali lang. Tayo paon erta si Angel. So, nagparaharapot. Manugod sa pag-access duman sa pag-rehistro sa QR code. Angel, makikon tabi. Madali lang. May nagparaharapot kaya, so pagparehistro sa Liga Sibaga, so mapabakuna. Kindly explain step by step. Go ahead po. Duman po sa mga gusto na pong magparehistro sa Legazpi, kay po nindong i-search sa Google po nindo ang website kan Legazpi, which is the www.legazpi.gov.ph. Then ma-appear po papaping su page ni kana Legazpi City, and sa baba ka ito may parang QR code, barcode, and i-click po nindo duman. And gabos po na information duman, may maluwas po dyan. If you are 18 years old and above, saka lang po kamo makakapag-proceed kan mga information duman. And based po kay Sir Chito Baldo, ang focal person po kan 911 and degree sa QR code, paki-detailed, may tigahagad po kaya duman Sir Pio kan sa mga health status mo po, kaya po nanduman i-declare, and pag once na fill up mo po ito, makakapag-generate ka na po duman na QR code mo. Ikaw ngaya po si Legazpi number 00.001, and pag nag-start na po na ang vaccination or schedule na po nindo para mabakunahan, may magte-text po sa inyo na for scheduled na nga po. Yan. So, hanapon lang nila sa website kan Legazpi City. Yes po. Yaon duman sa baba kaan. So, pag-rehistro na. Opo. Then, based din po, sabi ni Sir Chito Baldo, na-postpone din na po baga, so nakatalaan dapat na buro barangay na may parang enumerator na magduduman. Ang nangyari po is, itataon na lang po sa barangay officials sa mga forms. Pwede ka mong magbisitaon kan mga BHW, mga BHERTS, and duman po sa barangay hall, duman na lang po ka mo mag-fill up, tapos i-generate na lang po. Pag balik digdikan mga papers dyan sa 911, duman na lang po ka mo te-text man and i-inform man po ka mo kan mga BHW and BHERTS po sa barangay nindo. Yan. So that's the other option. Pag dai accessible sa website, pasiring na lang sila sa kapitan. Apo. Kapitan tabi, dai ako nakaka-access, hain na suporma dyan. Yun man lang. Napakadali. Okay, sige. Thank you so much, Tabi Angel. Apo, welcome pa, Papi. Sige, yan. Sige po, yan, sana po, nalinaw na. So, mga nagharapot dyan sa tuya, manungod dyan sa pag-rehistro, kan mapabakuna. Sige, dero-diretso na kita, kan mga istorya dyan sa luwas. May signal kitang nadadangog, dyan sa tuyang technical. Ito may signal nga. Yan. Yan, nagsi-signal. May report si Luens. Luens, good morning. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, ibinida ni Naval Forces of Southern Luzon, Commander Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta, na kaya da isinda ni sarong kadete kan Philippine Navy na nagpositibo sa COVID-19 dahil sa pagsunod ninda yukot kan sa indang komandansya sa protocol sa pinagpapautob kang gobyerno para maibitaran ang nasampitan ng helang asin pagpartisipar sa pagpapabakuna. Ini makalihis na ipagunambitan sa TCGB News ni Espeleta na 99% siyang sigurado may kinaaraman digdi lalo pang nakatabang sa indang pagpapakuna gabos kan COVID-19 vaccine na magtatabang sa inda na magkaigwanin herd immunity. Kung nagluluwas man daw sinda, maski nagtatabang sa palibot sa paagi kan mga humanitarian missions, gari armas na ninda na mandato na dapat may face mask, face shield, physical distancing as in physical hygiene ang gigibuon para matumangan ninda ang pigaapod na invisible enemy. Aram mo iyan na Philippine Navy, ang NAVFORSOL, kay itong mga nakalihis pang panahon, saro iyan sa nami mirar kan komunidad na igwaning high level of discipline. Ang mga nayaon dyan sa NAVFORSOL.
Roger to the tabi, Sir Pio. na mantinir ninda yan. Na disiplina Roger. yan. So sagkod nyo yan, palam, iyuan ang pigigibo, nasa 99% ang asigurasyon ni Commodore Espeleta na nagsusunod sa inda sa protocol. Roger to the tabi, Sir Pio. Ang abiso ni Espeleta sa publiko, disiplina man sana asin partisipasyon sa gobyerno ang kaipuan na magsunod ninda yupod sa health protocols na pinagpapautob kay ni tangani daw na makabalik sa normal ang gabos na maging sinda daw sa Philippine Navy dyan sa headquarters kan ng Pursol dahil hanggang pwede dyan maglaog so dahil nagsusunod sa protocols kaya iyan tabi Sir Pio so naging sekreto ninda kung natatada nakalaog ng gat kabalwarte ninda ang COVID-19 na pinagapod gani nindang invisible enemy. Iyon na inan panalmingan ta, maray na naibareta mo yan, Luwens. Panalmingan ta na ini sa bilog na siyudad din Legazpi. I-considerar ta iyan na kampo kan Navforsol na sarong barangay. Roger. Yan. Ili nga, dahil lamang ni nagpa-positive dyan por dahil sa disiplina asin pagsunod sa gobyerno. Roger to that. Yan. Kung baga yan ang sarong barangay, miraron tayo na sarong barangay, hili nga, sagod ganyan baga, puro negative. Roger. Oh, sige. Roger, ta sarungani sa mga ipinagunambitan pa di Espeleta tabi Sir Pio, ta nagkukondusir man daw sinda dyan in mga aktibidad, nag-iimbitar man daw kanhali sa mga luwas kan sa indang headquarters, mga event dyan sa laog, pero pigsusunod talaga ninda yupod sa protocols. Kung kaya, maski igwang tagaluwas na minalaog dyan, luwas laog, dahil man daw kinangyayaring may nagpupositibo, tayo na nga na yan tabi Sir Pio, dahil ninda pigpapalapuas, ang pagkondusir nin mga manlain-lain na klase ni disiplina sa laog kan sa indang kampo. And yan ang finished product, ano? Makaibog, gari sarong barangay na zero COVID sinda di ba? Roger. Oh, talaga naman. Sige. Roger. So yan tabi Sir Pio, saro sa mga importanteng gustong ipagpaabot ni Espeleta sa publiko may kanaramadigdig. Kamtang tabi Sir Pio kang pahayag ni Espeleta. Go ahead. Sa Navforsol, kasi lahat kami natulungan na. And until now, with our protocols, I am proud to say, wala pa kami ni isa nag-COVID. So it is working. So that is what we want to share sa lahat. Kaya kami gawin yung example. We are implementing this in our account. And then we are testament sa lahat na vaccines are good. But at least, dapat magdala pa rin ang protocol mo, yung safety protocols. So yun siguro ang pwede natin tuloy na tulong pwede ibigay sa mga kababayan natin. Yan tabi Sir Pio, si Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta, ang commander ka ng Pursol Bicol, na gusto niyang i-share sa publiko, lalo na digdi sa Legazpi, tangani daw na maipitaran ang COVID-19. Roger. Yan tabi Sir Pio, mga dagdag pag-istorya, alay sa Regional Center Site, ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luwens. Thank you so much sa report, Luwens. Diyan sa Luas, bebeltadahan tayo na mga detalye. Sali diyan sa Navforsol. Ito pa, may signal uli. Nagbubutobot. 3rd District Canalbay. Kumparing Jim, go, go, go. Yes, salamat tabi pade. Maray na aga, maray sa mga para antabay. Makakaroon niya tungo niyan tabi pade si Kapitan Ando Namiakan Barangay San Francisco. Digdi sa Banuan kan ginubatan dahil ta pinapundo ni Kapitan Ando Namiak ang mga nagdidismantle o nagbabaraklas kaning sa mga kable baga kan bayantel tabi pare dahil tining bayantel purabir na nagtarakod-an mga ini na sa indang mga kable kay ito ba nagpaaram ini sa munisipyo sa barangay ngunyan nagpasiring si Kapitan Ando Namia digdi kay Vice Mayor Lando Palabrica para paisi sinaramon kung nagpaisi giraray ini na ma-dismantle na mabaraklas ng kaining mga kable kan bayantel ang problema tada man tabi pa de taga bakal na da ini kan globe ngunyan tigbabaraklas ini digdi sa may morms an term digdi ni Kapitan gari may sa pagkabagla dahil anta sumanga nagkakaburulukon-bukon baga tabi pa din ng mga kable winaragasan na nagkaralaylay ini ngunyan
Bata Street Highway ini, kung iguanin mga motorista na makaskas, masabitan digdi, mabatong, aksidente ni tabi pa de. Kaya Yes. pinapondo ni Kapitan, kauro nun ta si Kapitan ando. Naputol. Tao to na pinagtawanan din halos kabangakan detalyas ni kumpadreng Jim. So, sitwasyon dyan. Papadagdagan ta ki Kapitan Ando na namya kung ano paan sa iyang naobserbaran dyan and kung paano ang mga pangyari sitwasyon dyan. Sandali kumpare din ta naputol yung transmission kan signal dyan. Marhay na aldaw po sa satuyang mga paraantabay, mga nagte-text, good morning kay Sir Ato Lim dyan sa Top Gas, Petron Gasul. Good morning, Petron. Diyan sa Petron Gas, Petron Gasoline Station sa Top Gas, Petron Gasul. Good morning, tabi sa Indo. Yan, sige tabi. Diyan sa Indo, good morning. Sabi digdi, dai magparariribok ta estable ang gobyerno. Iyo baga tabi yan. Pilit masan ang piguyug-yug baga tabi kan manungod sa West Philippine Sea na iyan. Ang gobyerno. Ngapot, paano yan na kam-kam kan mga Chinese? Sige, yan nagdadial, nagre-ring. Kumparing Jim, go. Hello pare, naubusan to, naubusan mo. Yaw din si Kapitan, pa-istoryan sa tabi pare. Kung ano ang distinction niya, sitwasyon kaning pagkabaraklas kaning mga kable, sa gilid dyan na highway. Good morning, sa bumaling na si Pio po sa Antol sa Distinction. Sir Pio, good morning. Yes, Kapitan. Good morning. Salamat sa oras. Ano po ang sitwasyon pinapundo mo po yan na pagbaklas kan mga kable? Go ahead po. Kaso sarong aldaw po, na-team po ang kusinda, nagdi-dismantle po NDTS company. Underglobe po yan, Sir Pio. Ang hinapot po, ngata po ito nagbabaklas ka mo, ang inalian ninyo yung binaklasan, nakawagas po, pinagakod ko po ito para mapakaray ko na nagre-relay sabi Sir Pio. Ganyan, inapot ko sinda po, atong hinalian yung binaklas, itong papakaraw yung pamilya. Tinaraman natin na dahil naman yan sa muya, dahil naman yan ibabalik. Yes, ongoing po, Sir Pio, ang wedding sa barangay ko. Para mo baga dito sa lugar ko, dito sa Ampangan Tanmons, bigot ang pagtas sa mga nakakuha si mga model, sa moms, sa mga magurang, may mga service po yan, bigot na piot. Kaya, arami po sa accident prone area, ang area ko po, sabi Sir Pio. Oho. May medyo nagluluya kayo so transmission dyan tabi kap So mga babaklas na kable hali sa itaas kan mga poste dati nakabugtak diyan. Bubugtak lamang sa tamang lugar na dai makakapeligro, dai makakaulang sa trapiko publiko. Over. Sir Pio, naga-dismantle po sila, naga-ali po, naga-baklas po. Sa pati sulinya ng CCTV sa barangay po, wala po, na-blackout kami po, kaya yun po ang nag-appeal ako na tamang-tama, yaon po dito si Sir Jim, di rin nasalit ko sa device, nagpahilingan kami. Nagkakataon ko po din na mapaabot sa NDTS company, nakabisya sa ini dyan sa Ligas Station po yan. Ang pighapot ko po, Kap, kung ibibugtak lamang sa tamang lugar, iyan na mga bibaklas na mga kable, mga wires, kung ibibugtak lamang sa tamang lugar na dai makaka-perhuisyo sa trafiko buda sa tawo. Over. Sir Pio, sa pinagabaklas ninda, kikwa ninda. Pero so, natakudan sa itong binaklas ninda, iyo po ang naka-laylay digmo sa tinampo. Oh, yun. Kasabay itong bayan telito, nung ibang telco ng mga wire. Iyan, iyo so nagralaylay na dyan sa may tinampo. Opo, sabi Sir Pio. Iyo tagaribaga iyan, parang pig-bundle ninda yan so iba-ibang mga wire, hali sa man iba-ibang poste, tarakod-takod iyan, gari pupurungot ninda ang kaitungon yan, hinarali ninda so sa indang wire, pinabayaan na sa ibang mga wire, nagralaylay duman. Over. Sakto sabi Sir Pio, ang observation mo, iyo po ang nangyari po dito sa lugar niya. Yan. Di iyo na ito so nag-serving peligro. So natada na mga wire na kiritay-kitay na dyan tabi, Kapitan?
Opo, Sir P. Bapa, mga tindahan ini. Tapos nagbigilit po ang mga autodigdo sa bata na ongoing po ang wedding nini sa lugar niya. Opo. Ano po so inisyal na pigibo nindo tanganing marisolberan ang problema and ano po so nangyari? Go ahead po. Nasiuron po ako na ibalik ninda itong kapag-basement ninda so linya ninda ibalik. Kunyan, dahil po ninda ginibo, kaya pinapundo ko po sinda. Tapos kasawa po naman, nabakot po naman, nag-dismantle, sino man ginaray. Kaya dahil ko lang inabot, pinapudan ko sa tunnel para ihod ko sa labyo ninda. Para sabi ko, pinaraman ko kung po pwede Sir Tuyo, ako subos sa manager ng MDTS, makauron po digdi sa barangay, ito digdi sa opisina ni Vice Mayor o ni Engineer de la Cruz. Opo. Ano databi, Kapitan, so rason kung natata pagkabaklas nindakan sa indang mga wires, so natada duman, dahil lamang pinakaray tabi ninda. Over. Bako naman daw po asenda itong wire na ito, Sir Tio. Iyan ang rason ninda. Kaya mampalan. Sindot-dot na sinda, tabako manda ninda ito. Opo, Sir Tio. Ayun ang rason sa kuya. Nako, okay. O di sige tabi Kap, magibo kita ning medios na ano po iyan na kumpanya na dapat na ma-connectar na tabi? Over? MDTS company po. Sige tabi, Kapitan. Tama. MDTS po yan. Sige po. O di sige tabi, kunigwa kang abiso sa mga motoristas dyan, sa mga maagi dyan sa Indo. Go ahead po. Salamat po sa pagitan DCGB, sa pamamayo sa Impeo, tapos si Sopin na salita, tapos ang company, ang DCGB station. Grabe po ang pasalamat ko na pangangapudan ko sa mga commuter na pag-abot dito sa area ng Binabatan, Palaog po sa barangay ko. Luway-luway po sa kita, mag-iingat kita pa. Grabe po ang wire na nakakaulang digri sa pinampo, panagaway din po. Including po, sulinya kan ape. Pangapudan mo po sa ape, sa bata operational pa mo. So, may mga wire po digri sa highway, naglalaylay, pati supervise po sa ape. Iyan. Salamat, Kapitan. Keep safe, tabi. Okay, salamat Sir Pio, salamat. So yan tabi ko si Kapitan Ando namin ang barangay San Francisco. Huling MDTS, masusog ni pasigo man sa Lunadan Camp na sa ating grupo. Barangay. Sige. Yun ay nasa kontrata para mas karang kapag mga linya pandawan po. Oho, sige. Nakapasigaro ni Dr. John Ligaste, MDTS. Okay, so yan sabi na rin. Ang mga dagdag na informasyon, kasama si Vice Mayor Nando Palaputa, Kapitan Ando namin, yung minasalita dito din. Salamat kumpadreng Jim, kasabay si Kapitan Namya diyan sa Daraga, sa Ginubatan. Diyon anong abiso? Pwede si Pading Jomar, ipasok natin. Sige, pwede ba daw si Pading Jomar sa primerong kaptangkang programa? Kumparing Jomar, maray na aga. Go, go, go. Salamat pa rin, Pio. Maray na aga sa mga tarantabay. 260 mga college students ang nagresibin ng ayuda hali sa lokal na gobyerno kan tabako kasunma. Inisirarom kan educational assistance program kan lokal na gobyerno kan tabako na tigpaagi sa CSWD o City Social Welfare and Development Office asin Dit Manapundo hali mismo sa DSWD. Sinabi ni Madam Maris Villanueva ang CSWD o kan tabako na ang 260 gini iyo ang mga masorting napili na maayudahan nin 3,000 sundo 5,000 pesos na cash bilang tabang sa saindangon niya na nagsusuplir din kadipisilan ang mga estudyante dahil ang kan pandemya na nangangaipot talaga nin halimbawa mga pang-load para sa online nindang pagkaklase.
260 ini iyon pinili man ini hali duman sa mga talagang seryoso na pamilya and but deserving digdi sa syudad kan Tabaco sa pagikan CSWD. Ana sinitabi pa de mga college student na asin ang programang ini bako sa nangunyan kundi napunana ini nagkapira ng taon na nakalihis asin magpapadagos pa. One of the program of the city government of Tabaco is the provision of educational assistance. So we have a regular budget undergrad. That program will be able to back the direct funds from the SWD, amounting to 1 billion. Sa ginibong seremonya, mismong si Mayor Criselag Manlistro ang naggaw-gaw kan cheque sa 10 sa nangunang mga estudyante bilang ano masana pa rin? Ano nga punta kayo ni? So 10? Symbolic distribution. Symbolic. Tapakatapos na magkagawan sa 10, so 250 pang iba dumana sa opisina kang CSWD tinawang kan cheque. Yan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, dyan sa Tabaco. Educational assistance, that's very good. We will be right back. Pakaliis po kan sa tuyang station break, news break, buda mga hanap buhay. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kaso ang kahampang kan mga alkaldeng malulusutan kan mass gathering sa indang teritoryo. Iniyan patanid ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año na nagsabi man na posibleng manimbag sa dereliction of duty o dahil pagsunod sa indang trabaho ang mga pasaway na opisyal sa implementasyon kan health protocol. Sigun pa kay Anyo, posibleng administrative o criminal case ang kakahampangon kan local chief executives pag may nagbalgar sa implementasyon ng health and safety protocols sa arogan mass gatherings base naman sa quarantine classification sa indang lugar. Ang mass gathering maigpit na ipinagbabawal sa mga lugar na nasa enhanced community quarantine o ECQ as in a modified ECQ. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Yun nila, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya.
maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahang ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnonic Juice at Philnonic Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnonic Juice and Philnonic Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. JML Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayan ang pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yan, may signal sa luwas.
Arabon tan bipit na report ni Renz Daluna. Renz, go. Good morning. Yes, maray na agad tabi Serpio. Sino maray na agas sa mga parantabay sa mga duganyato nga mga bareta sa gira na pinag-iinggan niya. Rural Health Unit kan daraga ang kabos sa mga daraganyos na magparehistro na para sa online registration for COVID-19 vaccination program digdi sa lokal na gobyerno. Kung makatatandaan, nagpo naman niya ni an vaccination para sa A2 category para sa mga senior citizen. Kasi tapos na ang first batch sa kaini, kaya sa ngunya naghalat pa ang lokal na gobyerno kan pag-abot kan iba pang mga bakuna na pinag-alokar sa kada lokal na gobyerno digdi sa kapalibutan, lalo-lalo na madigdi sa segundo distrito. Segundo digdi kay OIC Rural Health Unit Officer Dr. Cesar Mata, kaya sinabi na wala mang problema kuning kay kasuman dai mo muya ang bakunang mag-abot. Ang importante makapagparehistro dahil lang ta kuning kasuman mag-abot na ang sa imong gustong bakuna, madali na sana ang proseso tanganing ka mabakunahan tulos. Kaya sinabi na dai porket dahil nagparehistro ka sa online registration, babakunahan ka na tulos dahil lang ta nasa sa imo man iyan, nasa daragenyo man iyan kung ano ang sa indang muyang vaccine na itudok sa inda. Pero kunyan, nag-iinganyar ka na nambitan ng opisyal ang gabos sa magparehistro. Ako ning kasuman nga ni mag-abot na ang bakuna na sa indong muya, tulos man kamong mabakunahan na sindain na kaypon pa makipagsusuan sa mga maabot na mga aldaw. Ang tingog ni Dr. Cesar Mata. Si Ma'am Lloyd, ako naman na nagparehistro. Pero ongoing pa. Mas ini-encourage mi pa sa mga tao na magparegister pa. Mas dakol, mas maray. Actually, yan na registration, may mga ano nga ni, siyempre may mga agam-agaman sinda. Pero ini-encourage mi sinda na kung may agam-agaman sinda sa vaccine, dahil mong problema na magpa-register sinda. Dahil man sinda pipiriton, magpabakuna once naka-register. Ang magay nga ni kaya, magpa-register sinda, ngunyan, kung pag-abot ng oras, so vaccine na nag-abot, choice of vaccine, pwede man sindang dahil magpa-vaccine. Ang kagayunan, kung mag-abot naman vaccine na choice ninda, then wala na sindang problema, mag-vaccine na sinda tulos. Instead na kung dahil sinda nakapalista, magiging mahalat sinda. Ang tingog ni Dr. Cesar Mata, Rural Health Unit kan daraga. Di malinawon pa lang tabi rin importante magpalista, Roger. Pagkatapos, halimbawa nagpalista, in-schedule mo niyan na magpatudok. Pero dahil niya aram initialmente, so klase kan itutudok kung Astra, kung Sino, o Pfizer, or iba pa, Johnson & Johnson. Tapos pag-abot niya duman, ay, kung pala nabo ko kaan, pwede man pala na mag-back out para mintras. Roger, tabi Serpio. And pag-abot ka so vaccine of choice niya, duman na siya pwedeng iniksyonan. Roger, tabi Serpio. Basta nakapalista, Roger. Magayon sa daraga, yung mananggada, ihapot tama doon sa ibang mga alkalde. Ang nangyayari tabi ni Serpio, so mga residentes and ma-adjust kung sinda mo yan hindi magpabakuna o dahil nagbipirit ang lokal na gobyerno. Kung muya magpabakuna o dahil kan brand na itutulok sa inda on that day. Roger, tabi Serpio. Makakapagpili pa lang dyan sa daraga. Roger. Sa ibang munisipyos tabi. Sige. Yan tabi Serpio. Ang mga dagdag na impormasyon ni sa Luwas, Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz. Pero digdi sa legacy pa nadagog baga nindo si Mayor Noel, sabi baga John, dahil na magkonkiba ko na ta, para reho yan na safe. Para reho yan na safe, para reho yan na nag-agi sa nagakandigong pag-adal kan siyensya, mga nasa medisina, and inaprubaran iyan kan World Health Organization. At least digdi sa legacy ang categorical statement ni Mayor, dahil po magpili, okay yan tabi. Sa daraga, vaccine of your choice. Iyo ang sabi ni Dr. Mata, ang Municipal Health Officer Candaraga, vaccine of your choice. Yan po. Kaya iba-iba po, pero ang importante sabi na nga ni magpabakuna, man tabi na brand yan yung bakuna ta ilinga si Santo Papa nga ni ibaga nagpa-ineksyon, ito sa pig-ineksyon kay Santo Papa, sagkod ganyan baga tranquilo man si Santo Papa. Di ba? Aram nindo
makaugma na makahinayang adi. Ako ay for one, kumbensido ako, at least for now, sa pagkakapili, asin kay Chief Gimoy na Eliazar kan PNP. Inda ko tabi kamo kung you and I will be at a common ground na pareho ang apresasyon kay Gimo na Eliazar. So Chief PNP, para sa ko, it's been a long wait na magkaigo kita ning sarang araw kaning Chief PNP. Kaya lang makasayang junta, anong na bulan sa nang ma-serbi. Sabi nga ni Chief na Eliazar, and inuyunan man ni Senador Panfil Lacson, sabi ni Chief PNP na Gimoy na Eliazar, abidigdi, sa mga natitirang hoodlum in police uniforms, sisiguraduhin ko sa inyo, you will hate me. Hindi ako magdadalawang isip na magtanggal ng mga tiwaling pulis dahil sa laki ng sweldo na ibinibigay sa atin ng ating gobyerno at benepisyo. Sigurado akong maraming gustong pumalit sa inyo. Pakadangog ko John. Direkta, blunt, daing paligoy-ligoy. Diba? Ispigtataram taba ka ito. The public deserves a high level of professionalism sa pulis. Diba? Sa serbisyong ipigtataon ninda. Magpun sa decorum, sa pag-appreciate kan tawo, sa pagkikipagtawo, sa pag-arestar kan mga arestaron, sa pag-perform kan sa indang duty, hilingan ang PO1 mo niyan, piraan sweldo Jun. Maliwoy ka. Kadakol na ngunyan mga PO1, igwanin mga autong bago. Di ba? Sa totoo lang. Please naman, pasintabi sa mga pulis na barkada tang kadakol na tultul man talaga. Pero igwa po ning nako, hindi mo masabutan kung bakit nagka-uniforme sila ng pulis. Iyan ang tighahanap mo niyan ni Gimoy na Eliazar. Nahiling ko ini sa mga video, mga news baka ito yun, si Gimoy na Eliazar. Kikwilyuhang ka ini so mga pasaway. Siya mismo baga nag-i-inspeksyon sa mga hepatura duman sa Manila. Si Gimoy na Eliazar, talaga naman, kaya lang makahinayang anong nabulan sa naining matukaw sa turno. John? Pwede na, John? Okay na nga. Tama ngayon, Papa Pio. Pio Fernandez. Tanganing all clear kita nga. Sige. Sa pangaran po, kan bilog na tropa, salamat kan sa ido paginanyog. Amang Diyos ang magbantay, tulos na masunod. News Manager Mart Dela. Ako po, si Pio Fernandez. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.